Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывлӑх сунатӑп пурне те Чӑваш Ен наци телевиденийӗн «Ир пулсан» кӑларӑмне йыхравлатӑп. Ҫак ире те сирӗнпе пӗрле кӗтсе илер. Ӑнӑҫлӑн ӑсатса ярар. Ыр сунса хамӑр ума лартнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртер. Ӗҫ эрни вӗҫленет, ҫапах та пирӗн чунра паян та кал-кал ӗҫлемелли вӑй-хӑват пуласса шанатӑп. Ӗҫ эрни 5 кунтан ахаль тӑмасть, тусӑмӑрсем. Эпир сирӗнпе кашни ире пичунчи йӑлтӑр кулӑпа кӗтсе илсе, ырӑ сунса ӑсатса ямалла. Ҫавӑнпа та, тусӑмӑрсем, хамӑр кану кунӗсене те ырӑ та сӑваплӑ ӗҫсем туса ирттерер. Умра 2 кун, кану кунӗ. Ҫак кану кунӗсенче, шел пулин те, нумай телекуравҫӑ алӑ усса вырӑн ҫинче йӑваланса выртса ирттереймест пулӗ тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн ҫу вӗҫленет, апла пулсассӑн пирӗн пахчаран мӗнпур улма-ҫырлана пухса кӗртмелле. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ сире вӑй-хал сунатӑп. Ума лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланччӑр, кирек епле ӗҫре те сире ӑнӑҫу кӗттӗр, кирек епле ӗҫӗн те лайӑх пӗтӗмлетӗвӗ пултӑрччӗ. Турӑ пулӑшса пытӑр кашни пуҫарура. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ире пӗрле пуҫлар, илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар. Чӑваш наци телекуравӗ сире ҫитес вӑхӑта та пирӗнпе пӗрле ирттерме йыхравлать. Эфирта ир пулсан кӑларӑм тепӗр хут аса илтерсе хӑваратӑп. Сирӗнпе пӗрле вара эпӗ, Мария Самделова. Пит ҫинчи йӑлтӑр кулӑпа ҫак юрра итлетпӗр. Ҫил-тӑвӑла ниепле те тытса чарма ҫук. Ҫил-тӑвӑл ҫийӗн урах нимӗнле вӑй та ҫук. Ҫамрӑк юман туратне ҫӗре ҫити усать. Ҫук, парӑнмасть тӑвӑла, пурпӗрех хуҫтармасть. Курнӑ, пӗлет йывӑҫсем тӑвӑла парӑнсан. Хуҫалса юлчӗҫ кайран вӗсем кайрӗҫ хӑрса. Ҫук, килӗшмест юмана ҫавӑн пек сив шӑпа. Тӑвӑл ҫил-тӑман пурпӗр хуҫаймӗҫ ӑна. Пурнӑҫра чӑнсем те пулӗ, пулӗ пӗрре мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Пурнӑҫра чӑнсем те пулӗ, пулӗ пӗрре мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Лӑпкӑ та ӑшӑ кунсем ҫӗр ҫинче нумайрах. Кун тӗттӗм каҫӗсенчен пурпӗрех вӑрӑмрах. Ҫирӗп юман вӑй илет ир хӗвел ӑшшинчен. Вӑл ҫавӑнпа хӑрамасть ҫил-тӑманӗсенчен. Ӗмӗр ҫапла усале ырӑпа вӑй виҫет. Кам ӗненмест ҫут куна. Ҫине йывӑҫсене хуҫать. Ҫут хӗвелпе ешерсе ҫулҫисене сарать. Пурнӑҫра чӑн тем те пулӗ, пулӗ пӗр мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Пурнӑҫра чӑн тем те пулӗ, пулӗ пӗр мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Илӗртӳллӗ Диана сирӗн кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклерӗ пулӗ тесе шанса тӑратӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта ир пулсан кӑларӑм, эсир те ҫак кӑларӑма пиччинчи йӑлтӑр кулӑпах кӗтсе илессе шанатӑп. Паян пурте, пур телекуравҫӑ та тӗрӗс ураран тӑрса тӗрӗс куна кӗтсе илнех пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та малаллах каятпӑр, тусӑмӑрсем. Манӑн сире ҫав тери пӗлтерӗшлӗ хыпар пӗлтерес килет. Мӗншӗн тесессӗн эсир Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче ӑшӑ салам сӑмахӗсене юратнӑ ҫынсем патне вӗҫтерме пултаратӑр. Кӗтетпӗр сирӗн саламӑрсене Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче паян кӑларнӑ ҫыру айӗнче. Тӳрӗ эфирта сенкер экран витӗр эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ, ҫывӑх, ытарайми ҫыннӑмӑрсене савӑнтарма пултаратпӑр. Ӗҫ кунӗ вӗҫленет тетпӗр. Ҫапах та ӗҫ эрнипе сывпуллашни вӑхӑт ҫитни пирки те пурте аван пӗлетпӗр. Умра та хӗрӳ ӗҫ пуррине туйса тӑратпӑр ҫапла вӗт. Мӗншӗн тесессӗн маларах палӑртса хӑвартӑм, пахчара та пирӗн ӗҫ ҫав тери нумай. Ҫын алли пултарайман, тӗкӗнмен ӗҫ ҫакӑ ҫӗр ҫинче ҫуккӑ. Уйрӑммӑнах тусӑмӑрсем ҫак самантра професси патне таврӑнса манӑн сире вӗрентекен профессийӗ пирки калас килет. Умра авӑн уйӑхӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗ, пӗлӳ кунӗ. Вӗрентекенсене тав тумалли кун ҫывхарать. Ҫитес вырсарникун пулнӑран тусӑмӑрсем, вӗрентекенӗмӗрсене эпир паянах уҫӑ эфирта тав тӑвӑпӑр. Вӗсем пире панӑ пӗлӳ кулленхи пурнӑҫра чӑнласах та пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине тепӗр хут ҫирӗплетӗпӗр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ир пулсан кӑларӑмра та паян тӳрӗ эфирта хӑйӗн ӗҫне чунтан кӑмӑллакан вӗрентекен пулӗ. Унпа эпир кӑшт каярах сирӗнпе калаҫӑва пуҫлӑпӑр. Халӗ вара ҫӑлтӑрсен канашне, ҫӑлтӑрсен сӗнӗвне итлесе киленӗпӗр. Такасем, кирек мӗнле шухӑша та ӗнентерме, ыттисене хӑвӑр майлӑ ҫавӑрма пултаратӑр. Ҫӑлтӑрсем ӑнӑҫлӑ самантпа усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Вӑкӑрсем, таврари ҫынсем сирӗн чӑтӑмлӑха тӗрӗсленӗн туйӑнӗ. Хӑвӑра алӑра тытӑр, хӗрӳ туйӑма ирӗке ан ярӑр. Йӗкӗрешсем, кун кӗтменлӗхсемпе пуян, кулленхи япаласем ҫине урӑх куҫпа пӑхатӑр. Раксем, пуҫра кӑсӑклӑ шухӑш ҫуралӗ, ӑна хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртес туйӑм чылай йывӑрлӑха кӗртсе ӳкме пултарӗ. Ан васкӑр. Арӑслансем, кирек мӗнле лару-тӑрӑва та ытти ҫынсене те хӑвӑра та кирлӗ пек йӗркелеме пултаратӑр. Ҫӑлтӑрсем вара сире хӑвӑрӑн ӗҫсемпе шухӑшсене йӗркене кӗртме сӗнеҫҫӗ. Хӗрсем, сирӗн пирки япӑх сас-хура тухасран сыхланӑр, ыттисен ӗҫӗсене сӑмсана ан чикӗр, хӑвӑр ӗҫсемпе аппаланӑр. Тарасасем, таврари ҫынсене хӑвӑр шухӑша тӳремӗн палӑртни ним ырри патне те илсе ҫитермӗ, ҫавӑнпа та ӗҫсенче урӑхларах ҫул-йӗр тупма тӑрӑшӑр. Скорпионсем, кун каҫа ҫӗнӗ кӑсӑклӑ ӗҫ сӗнӗҫ, ӑна пурнӑҫлама килӗшиччен малтанах тӗплӗн шутламалла. Ухӑҫӑсен вӑй-хӑвачӗ ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать, ҫавна пула вӗсем кирек мӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарӗҫ, пур ӗҫе те тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлӗҫ. Ту качакисем, пӗр-пӗр ыйтӑва татса панӑ чухне хӑнӑхман мелсемпе усӑ куратӑр. Ку сире пурнӑҫра ҫӗнӗлӗхсем уҫма май парӗ. Шыв тӑкансем, хӑвӑра ытлашши шанни таврари ҫынсемпе хутшӑнусене пӑсма пултарӗ. Ӗҫсенче те пысӑк чӑрмав кӳрӗ. Ҫӑлтӑрсем сире кӑшт лӑпкӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем. Пӗр-пӗр пулӑм сире палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама чӑрмантарӗ. Ҫӑлтӑрсем хурланса ӳкме сӗнмеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра пӗтӗмпех йӗркеленӗ. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗрех туслӑ пурӑннӑ. Ытти халӑхсемпе пушшех те. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫак самантра манӑн сире тепӗр хыпарпа та паллаштарас килет. Пирӗн кӳршӗ регион Тутарстан Республики йӗркеленнӗ кун шутланать паян. Апла пулсассӑн эпир хамӑр кӳршӗсене саламлатпӑр. Ҫак уява та хамӑр уяв тесе ыр сунса, сума суса хамӑрӑн юлташсене, унта пурӑнакан чӑвашсене хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Чӑваш Ен телекуравӗ урлӑ. Тусӑмӑрсем, уяв ячӗпе сире туслӑх ӗмӗр-ӗмӗр пултӑрччӗ. Тутарстан тӑрӑхӗпе Чӑваш Ен хушшинчи туслӑх кӗперӗ ҫирӗп пултӑрччӗ. Инҫе ҫула ҫывӑхлатса яланах пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳремелле пултӑрччӗ. Ҫапларах паллӑ кун паян пирӗн кӳршӗсен уяв, пирӗн кӳршӗсене кӳршӗ республика йӗркеленнӗ кун. Пирӗн туслӑх вара ҫирӗп пултӑрччӗ. Кашни ӗҫлӗ лару-тӑру мирлӗ ирттерччӗ тесе калас килет манӑн. Эпир вара малаллах ӗҫ патнех куҫатпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн, ӗҫ туслӑх та вӑл ҫав тери пысӑк ӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗҫ ҫынна илем кӳрет, ӗҫ пурӑнма хавхалантарать тесе каланӑ ватӑсем. Чӑнласах та ҫак каларӑшпа килӗшмесӗр майӗ ҫук. Нумай вӗрентекенпе курса, тӗл пулса калаҫма, чуна уҫма тӳр килчӗ мана. Вӗсем пурте мӗншӗн эсир паянхи кун та хӑшӗсем тивӗҫлӗ канура пулсассӑн та юратнӑ ӗҫре вӑй хуратӑр тесе ыйту парсассӑн чун ыйтать. Эпир кунта укҫа-тенкӗ ӗҫлеме мар, чун ыйтнӑран килетпӗр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне васкакансене пурне те лайӑх кӑмӑл-туйӑм сунса эпир тӗрӗс, тикӗс ҫул пехиллетпӗр. Уяв ячӗпе саламлама васкатпӑр, паллах та, уявӗ пирӗн ҫывхарса пырать. Уявра вара, паллах та, юрӑ итлени вырӑнлӑ. Черетлӗ юрӑ пирӗн тӗпелте. Кунӗ-ҫӗрӗн, хӗрӗн-ҫӗрӗн шухӑшламан эс кӑна. Сарӗ ҫу пек эс сивӗтен илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пыман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шӑратма чӗре юри. Эп ӳстеретӗн ҫӗр ҫырли, сар пике сана валли. Виҫлӗхе ҫимӗҫ ватӑлӗ. Эс сасса татале. Сар пике саталырсан, ҫырлапа хӑналӑва. Сар пике саталырсан, ҫырлапа хӑналӑва. Тепӗр чух куратӑп тӗлӗк, тӗртрӗм шурӑ карабин. Яли пур хӑть халь хӑтелӗк, кӗтнӗ шилӗк туйӗ Сан ҫинче пек ҫӗнӗ ҫӗлӗк, ман ҫинче пек туй тутри. Ай, хӑҫан-ши ҫавӑ тӗлӗк, пулӗ савӑк туй юри. Юртем сарӑ йӑр, татма вырӑн сарма йӑр. Иккӗн ларнӑ тарантас, пӗр васкатӑр ма чарас. Килчӗ сарӑ хӗр, тухрӗ сарӑ хӗр. Килчӗ сарӑ хӗр, тухрӗ сарӑ хӗр. шыраман эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс сиветӗн, илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пулман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шуратма чӗре юри. Эп ӳстертӗм ҫӗр ҫырли, сар пикеҫӗм сана валли. Виҫнӗ ҫимӗҫ ман оле. Эс татсассӑн татӑлӗ. Сар пике сана пырсан, ҫырлама хӑна тӑван. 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 Ҫырлама хӑна тӑван. Ҫырлама хӑна тӑван. Валерий Клементьев тата Алена Акӑшпи «Сарӑ хӗр» юрӑпа пулчӗҫ ир пулсан кӑларӑмра. Ҫак кӑларӑмрах эпир халӗ ирхи ӑшӑ саламсем патне куҫатпӑр. Тусӑмӑрсем, тимлӗ пулма ыйтатӑп пурне те. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче чи юлашки ҫыру айӗнчи ӑшӑ хӗрӳллӗ саламсемпе паллаштаратӑп. Оксана пирӗн пата ҫав тери ӑшӑ ҫыру вӗҫтернӗ. Ырӑ ир пултӑр, Мария. Эпир Комсомольски районӗнче Юнтапа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан Анисимова Любовь Ивановнӑна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗререн саламласшӑн. Малашне те сар хӗвел ӑшшипе киленсе пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Кун-ҫуллӑ сире яланах савӑнтартӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сирӗнпе пӗрле пултӑр. Хисеплӗ те ытарайми Любовь Ивановна тесе палӑртнӑ. Ҫын хушшинчи хисепӳ ан иксӗлтӗр, ӗмӗтӗсем ҫитсе пыччӑр. Умри ҫулу такӑр пултӑр. Вера аппун ҫемйи ҫак ӑшӑ салама сан пата вӗҫтерет тенӗ. Илья Иванов та пирӗн пата черетлӗ, ӑшӑ, чӗререн тухакан сӑмахӗсемпе шӑрҫаланӑ ҫырӑвне илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Эпир хамӑрӑн ытарайми аттепе аннене, Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Владимир Николаевичпа Татьяна Александровна Ивановсене пӗрлешнӗренпе 22 ҫул ҫитнӗ ятпа чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, юрату сунатпӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗ амӑшӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ Илья ывӑлӗ тесе палӑртнӑ. Эпир те саламлатпӑр. 22 ҫул хушши ҫирӗпленнӗ юрату. Кун-ҫулӗ унӑн вӑрӑм пултӑрччӗ. Сирӗн ылтӑн туя та пӗрлех кӗтсе илмелле пултӑрччӗ. Елена Иванова вара салам Маша. Эпӗ юратнӑ кукамая тата кукаҫине, Колосьевсене, Галинӑна тата Николая саламлатӑп. Эпӗ вӗсене ҫав тери хытӑ юрататӑп тесе ҫырса пӗлтернӗ. Черетлӗ ӑшӑ салам килсе ҫитнӗ Илья Долговран. Ҫак салампа та паллаштаратӑп, сывлӑх сунатӑп, Маша. Эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнче Алманчӑра ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Агашева Осипова Лариса Николаевнана ӗнерхи ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе чӗререн тухакан чи ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе саламлатпӑр. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗ анлӑ та такӑр пултӑр. Кирек мӗнле ӗҫре те ӑнӑҫу кӑна пултӑрччӗ. Шанчӑклӑ ҫывӑх юлташусем ҫумра пулччӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсене ҫитсе пыма ҫирӗп. Сывлӑх, тапса тӑракан телей, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Нихӑҫан та хӑвату санӑн умри тӗллевӳсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн ан иксӗлтӗр. Ҫулсем иртеҫҫӗ, ан кулян. Куҫпа ан шӑл, ан хурлан. Чи паллӑ кун-ҫке сан ӗнер. Салам яратпӑр кӑмӑлтан. Саламлаканӗсем ашшӗ, амӑшӗ, аппӑшӗсем, шӑллӗ, йыснӑшӗсем, мӑшӑрӗ, ачи, чи ҫывӑх тӑванӗсем. Саламлатпӑр, ырӑ сунатпӑр. Долговсен ҫемйинчен хӗрӳллӗ ӑшӑ салама вӗҫтеретпӗр. Маша тавтапуҫ ҫакӑн пек ӑшӑ салама илсе ҫитернӗшӗн тесе пӗлтернӗ. Эпир те хутшӑнатпӑр ҫак ӑшӑ салам сӑмахӗсем ҫумне мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ҫакӑн пек ӑшӑ саламсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтессине талӑк тӑршшӗпех вӗҫчӗр. Паян кун ҫути кил курнӑ ҫынсене эпӗ те чунтан саламлатӑп. Саламласа сирӗн ятпа пирӗн эфирта юрӑ парне. Вӑййа тухрӑм каҫхине, ҫыхрӑм пурҫӑн тутрине, ҫӳллӗ хитре пушмакпа чун савнине астарма, ахах терӗ куҫӑма, мерчен терӗ шӑрҫама, кӗчӗ вӑрласа ҫӗрле, килӗшмерӗм амӑшне, эс пулас ҫук хуняма, ан ятла-ха ывӑлна, сан ывӑлупа ҫӳрерӗм вӑхӑт ирттерме кана, кӑмӑллӑ усаллишӗн, сан ывӑлна тухас ҫук, пӗр каҫ тӑнӑ каччишӗн, пуҫӑма ҫухатас ҫук. Тухрӑм вӑййа каҫхине, хитре кӗпе тӑхӑнса, кӳршӗ ялӑн каччине чӗнтӗм пӗрле ташлама. Килсе пар мана савни, лакированный туфли, чи пахи те чи хитри, пысӑк ҫӳллӗ кӗлелли. Паллашас-тӑк паллашас, хитре сумлӑ каччипе, чуптӑвас-тӑк чуптӑвас, пуян патша ывӑлне. Кукӑр вӑйлӑ вӑкӑр пек, укҫи ҫутӑр ҫумӑр пек, ҫурчӗ тӑтӑр ялкӑшса, хуньӑм пӑхтӑр савӑнса. Каҫхи уйӑх ҫутатсан, тӳпене ҫӑлтӑр тухсан, шӑратаҫҫӗ юррине хӗрсем вӑйӑ картинче. Каччӑ мана кӑмӑллать, ӑсатнӑ чух пӑлханать, антӑхмалла чуптӑвать, качча тухма васкатать. Асрай тӑрӑхан утӑр, тупри кӗлли чалӑшать, ман савнине ан сиветӗр, мана ҫеҫ вӑл юратать. Пӗлместӗп ку кӗл тума, ан ятла эс хуняма, ывӑлна тата мана, килте пӗрле пурӑнма. Пурӑнас-тӑк пурӑнас, хитре тулӑх пурнӑҫпа, чуптӑвас-тӑк чуптӑвас, хамӑн савнӑ мӑшӑрпа. Вӑл ман вӑйлӑ вӑкӑр пек, укҫи ҫавать ҫумӑр пек, чӗнтӗрленӗ шур крыльца, тӑрать пирӗн ялкӑшса. Ой, спасибо! Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Мария Самделова. Нумайӑшӗ пуҫ ватаҫҫӗ пулӗ-ха, мӗншӗн паян Маша вӗрентекен пирки сӑмаха пуҫарчӗ тесе. Ахальтен мар туссем. Пирӗн тӗпелте те, пирӗн студире те паян пултаруллӑ, пысӑк саспаллиллӗ, ачасемшӗн иккӗмӗш анне вырӑнне йышӑнакан вӗрентекен. Вӗрентекен пит сумлӑ санӑн ят. Ҫавӑнпах ир пулсан кӑларӑмра сирӗнпе, хисеплӗ вӗрентекенӗмӗрсем, чуна уҫса калаҫас килет. Пире вӗрентнӗ учительсене пуҫа тайса тав сӑмахӗ калас килет. Умра авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Пирӗн тӗпелте вара вӗрентекен профессине алла илсе хӑйсен пурнӑҫ ҫулне ҫак профессирех тупнӑ пултаруллӑ вӗрентекен тусӑмӑрсем паллаштармалли вӑхӑт ҫитрӗ. Пирӗн пата Хӗрлӗ Чутай районӗнчен Мишеркасси шкулӗнче тӑрӑшакан чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхи предмечӗсене чунтан парӑнса вӗрентекен Светлана Валерьевна Храмова килсе ҫитрӗ. Сывлӑх сунатӑп сире, Светлана Валерьевна. Ырӑ ир пултӑр, Маша. Сывлӑх сунатӑп хаклӑ телекуракансене те. Паян урама ирех тухсан мӗнле хама питӗ лайӑх туйса кайрӑм. Мӗншӗн тесен хӗвел пӑхать. Ирех паян чӑнах та хӗвел пӑхать. Манӑн сана валли, Маша, парне пур. Ҫакӑн пек чечек. Паян чӑнах та хӗвеллӗ кун. Эсӗ питӗ хӑв та хитре, тата хитререх пул, ҫакӑн пек чечек пек. Манӑн паян питӗ чӑнах та килес килчӗ сан пата, мӗншӗн тесен сана курас килчӗ. Санӑн йӑлкӑллуна, эсӗ калаҫнине питӗ килӗштеретӗп. Вот ҫакӑн пек чечек парнене йышӑнсам мантан. Тавтапуҫ! Мӗн тери кӑмӑллӑ, пӑхӑр-ха, туссем, мӗн тери илемлӗ чечек. Тӗлӗнмелле, кӑна вара эсир мӗнле тунӑ? Кун пек чечексене эпир аппапа тӑватпӑр. Манӑн аппа питӗ пултаруллӑ, тӑрӑшать, тем те тума пӗлет темелле. Ку кун пек чечексен кӑна мар, пысӑккисене те тӑватпӑр, тем тӗрли те пур. Апла пулсассӑн, ҫакӑн пек илемлӗ чечек манӑн алла иртрӗ пулсассӑн, сирӗн ҫулла ахаль иртмен. Пахчара тӑрмашнисӗр пуҫне, шкула хатӗрленнисӗр пуҫне эсир тата ҫакӑн пек илемлӗ чечексем ӑсталанӑ. Ҫапла. Чӑнах та ҫулла нумай ӗҫ. Пахчара питӗ нумай, калӑпӑр, учительсем, вӗрентекенсем, ыттисем те отпусксенче те, кану вӑхӑчӗсенче. Ҫапах та эпӗ шкулта ӗҫленӗ май шкулта та тӗрлӗ ӗҫсем эпир ирттеретпӗр. Канни кӑна мар. Мӗншӗн тесен халь пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, нумай ачан, ачасен кӑна мар, студентсен те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне, паллах, хатӗрленмелле. Епле хатӗрлентӗр, ҫуллана мӗнле ирттертӗр, вӗренӳ ҫулне эсир хатӗр-и? Вӗренӳ ҫулне хатӗр темелле. Чӑнахах та тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Пирӗн районта пысӑк юсав ӗҫӗсем иртрӗҫ тӗрлӗ шкулсенче. Вӑл пысӑк ӗҫ икӗ шкулта-ха пирӗн иртрӗҫ. Хамӑр шкулта та эпир сӑрларӑмӑр, хамӑр классене пурте учительсем, вӗрентекенсем капӑрлатрӑмӑр. Хатӗр темелле. Унсӑр пуҫне пирӗн август уйӑхӗнче конференци иртрӗ. Эпир унта пухӑнтӑмӑр пӗтӗм вӗрентекенсем. Малашнехи хамӑр вот хамӑр ума тӗрлӗ задачӑсем лартрӑмӑр. Вӗсене мӗнле пурнӑҫламаллине калаҫрӑмӑр, семинарсем ирттертӗмӗр. Вот ҫакӑн пек ӗҫсем туса чӑнах та. Тав Турра килсе калас килет, эпир час-часах Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче ӗҫлекенсем Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерствипе, унсӑр пуҫне, паллах та, Вӗренӳ институчӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Сирӗнпе те ҫак институт витӗрех паллашнӑччӗ. Сире эпӗ питӗ аван пӗлетӗп, радиоэфирсенче те сирӗнпе калаҫнӑ. Ҫапах та, Светлана Валерьевна, пирӗн телекуравҫӑсем нумайӑшӗ тен сире пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха. Мана Светлана Валерьевна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мишеркасси шкулӗнче чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхи предмечӗсене ертсе пыратӑп. Унсӑр пуҫне кӑҫал эпӗ пуҫламӑш классен вӗрентекенне те алла диплом илтӗм, вӗренсе пӗтертӗм. Халь тепре шутлама пултараҫҫӗ-ха телекуракансем. Пӗрре учитель профессийӗ пур, татах учителе вӗреннӗ тесе. Ку ман шутпа мана кирлӗ, мӗншӗн тесен халӗ пурте пӗлеҫҫӗ вӗт-ха чӑваш чӗлхи калӑпӑр предмечӗ мӗнлерех вӑл сехетсем сахал теҫҫӗ вӗрентекенсем калаҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрура. Ку ӗнтӗ ытларах хула шкулӗсенче. Мана кирлӗ пулӗ-ха тесе вӗрентӗм, илтӗм дипломалла. Унсӑр пуҫне манӑн кӑҫал хамӑн ывӑл та пӗрремӗш класа каять. Ӑна ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе ҫавӑнпа вӗренес терӗм-ха. Эпӗ хам Мишеркасси шкулӗнче мар вӗреннӗ, Мӑн Этмен шкулӗнче, Мӑн Этмен ялӗнчех ҫуралнӑ эпӗ. 11 класс пӗтерсен эпӗ Чӑваш патшалӑх университетне, чӑваш филологи факультетне вӗренме кӗтӗм. Унтан вӗренсе тухсан манӑн тӳрех шкулта ӗҫлесси пулмарӗ-ха, мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра вырӑн ҫукчӗ. Калӑпӑр, пирӗн ялта е пирӗн районти шкулсенче вырӑн пулман. Ҫавӑнпа тӳрех ӗҫлесси ман пулмарӗ. Урӑх ӗҫсенче ӗҫлесе пӑхрӑм, кӗнекесемпе те ӗҫлесе пӑхрӑм, партире те, вот Единая Россия тетпӗр, унта та ӗҫлесе пӑхрӑм, хам районти ертӳҫӗ пулса. Ҫапах маншӑн темӗнле вот ытлашши килӗшместчӗ вӑл ӗҫсем. Манӑн мар пек туйӑнатчӗ. Вара шкула ӗҫлеме кайсан пӗрремӗш ҫул ӗҫлерӗм. Чӑнах та, ку манӑн. Мана килӗшет. Акӑ вӑл манӑн ӗҫ. Апла малтан пуҫламӑшӗнче ӗҫ пулман чухне шкулта ман ҫакӑн пек шухӑш та пулнӑ. Мӗн тума халь вӗрентӗм учителе? Мӗн тума 5 ҫул хушши сая ятӑм? Вӗренмеллеччӗ манӑн, калӑпӑр, повара е кондитера. Кондитера тутлӑ апачӗ те, калӑпӑр, ҫиме пулать тата ытти те тесе шутланӑччӗ. Ҫук иккен. Акӑ ку сая каймарӗ ман вӗренни. 5 ҫул хушши. Чӑнах та манӑн, мана питӗ килӗшет ачасемпе ӗҫлеме. Светлана Валерьевна, эсир чӑн малтан вӗт-ха ача пахчинче те вӑй хунӑ. Ҫапла унта 2 ҫул эпӗ тӑрӑшнӑ. Ну, унта пӗри ҫулталӑк ҫурӑ ӗҫлеменччӗ, 2 ҫул ҫавӑн пек вот 2 ҫул хушши тӑрӑшнӑ. Ну, кунта шкулпа ача сачӗ хушшинче паллах уйрӑмлӑх пур. Унта ачисем те пӗчӗкрех, вӗсемпе урӑхларах ӗҫлемелле. Питӗ кӑмӑллӑ паянхи куна эсир 6 ҫул тӑрӑшатӑр, чун суйланӑ ӗҫре маларах асӑннӑ шкулта. Светлана Валерьевна, телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха, мӗнле майпа ҫак профессине суйларӑр? Мӗншӗн тесессӗн шкул саккипе сывпуллашсассӑн кашни ҫын умне пин ҫул тухса тӑрать, пин шухӑш пуҫра явӑнать. Вӗсенчен пӗрне тата чӗрепе пӗр килекеннине суйлама ытла та йывӑр пулӗ тетӗп. Эпӗ ку сӑмахсене каламан пулӑттӑмччӗ, енчен те хам та ҫакӑн витӗр тухман пулсассӑн. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне халӗ те чӑваш чӗлхи урокӗсене астӑватӑп. Мӗнлерех иртнӗ вӑл уроксем? Манӑн аппа та Чӑваш патшалӑх университетне, чӑваш филологи факультетне пӗтернӗ. Вӑл та чӑваш чӗлхи вӗрентекен, анчах та халӗ вӑл ӗҫлемест-ха, учительте тӑрӑшмасть. Унтан вот тен аппана та эпӗ пӑхнӑ, аппа вӗренсе тухнӑ, унтах кайнӑ. Унсӑр пуҫне мана пирӗн вӗрентекен килӗшетчӗ питӗ. Вӑл Ярадаева Мария Ивановна, вӑл калаҫнине питӗ килӗштереттӗм. Таса литература чӗлхипе яланах калаҫатчӗ. Урокра кӑна мар, ахаль те. Вӗт-ха эпир Хӗрлӗ Чутай районӗ тури диалектпа калаҫатпӑр ытларах. Кулленхи пурнӑҫра вӗрентекен калаҫма пултарать, паллах, диалект сӑмахӗсемпе калӑпӑр. Унран вара ун пеккине пӗртте илтмен. Халӗ те вӑл таса литература чӗлхипе калаҫать. Вот урокӗсене астӑватӑп, питӗ интереслӗ иртетчӗҫ. Ӑна пула вӑл тӑрӑшнипех тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пек унта кайма эпӗ шутланӑ. 20 ытла ачаран эпир пиллӗккӗн 5 ача чӑваш факультетне кайнӑ вӗренме. Вӗренсе пӗтернӗ пиллӗккӗн. Ку, паллах, Мария Ивановна тӑрӑшнипе пулнӑ тесе шутлатӑп. Вӗрентекенӗн тӳпи апла пулсассӑн пирӗн професси суйлавӗнче те ҫӳллӗ шайра. Тӗрӗс. Паянхи кун никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ ачасемпе ӗҫлеме тата йывӑртарах. Мӗншӗн тесессӗн, шел пулин те, пирӗн умра питӗ пысӑк ыйту тӑрать. Ялсенче те халӗ пытармалла мар, ашшӗ-амӑшӗ ачисене вырӑсла калаҫтарать. Эсир вара чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ. Эсир мӗнлерех ҫакӑн пек умра тӑракан ыйтупа кӗрешетӗр? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хам та шкула кайнӑччӗ практика тухмашкӑн, унта мана эпӗ вӗренмелле тетӗп ачасене, мӗн тери хитре чӗлхе тетӗп. Кала-ха, мӗн тума теҫҫӗ мана ачасем? Вот йывӑр вӗт-ха ӗҫлеме кун пек чухне. Тӗрӗс калатӑн, Маша, хальхи вӑхӑтра чӑваш чӗлхине вӗрентме ҫӑмӑлах мар. Ку Ытларах хула шкулӗсенче, хулара, калӑпӑр район центрӗсенче ҫивӗч ыйту ку. Ытти ялсенче ун пекех мар, мӗншӗн тесен Мишеркасси шкулӗнче ачасем пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Сехечӗсем те ҫавӑн пекех пирӗн. Вӗсемпе ҫӑмӑл ӗҫлеме йывӑр мар тетӗп. Халӗ вӗт-ха пӗрлехи экзамен та пур. Чӑваш чӗлхипе ачасем экзамен тытма пултараҫҫӗ. Вырӑс чӗлхипе математикӑна вӗсем суйламаҫҫӗ, вӗсен тытмаллах. Ытти икӗ предметне тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӗсен суйламалла. 11-мӗш класс хыҫҫӑн чӑваш чӗлхипе ҫук экзамен, тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн пур. Ҫавӑнпа та манӑн ачасем те экзамен тытрӗҫ. Кӑҫал вӗсем пилӗклӗх тытрӗҫ. Ку мана савӑнтарать. Вот мӗн каласшӑн эпӗ. Чӑваш чӗлхине, чӑваш чӗлхинчен хӑрамалла мар. Ытларах кунта ашшӗ-амӑшӗнчен те килет. Вӗсем темшӗн хӑраҫҫӗ темелле, ачасене ытлашши калаҫтармаҫҫӗ. Вырӑсларах, аха, малашне вӗсене вырӑс чӗлхи кирлӗ пулать, хулана каяҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ пулмалла. Чӑваш чӗлхинчен нимӗн те хӑрама кирлӗ мар. Вырӑс чӗлхине те вӗренет вӑл, чӑваш чӗлхине те вӗренет вӑл. Паллах, халӗ ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗпе, федерацин ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗпе килӗшӳшӗн ачасене пачах урӑхла вӗрентмелле теҫҫӗ, малтанхи пек мар. Енчен те малтан учитель кӑна урокра калаҫнӑ пулсан, ытларах вот учитель кӗрет, темӑна вӗрентет, ача итлесе ларать, ну, да юрать, как бы ыйту парать те учитель вӑл хуравлама пултарать, тепӗр ача шӑп ларать. Халь пачах урӑхла. Учитель вӗрентекенпе ача хушшинче тачӑ ҫыхӑну пулмалла. Ку та ҫителӗксӗр. Иккен, ачасем хушшинче те тачӑ ҫыхӑну пулмалла. Ӑна тума мӗн кирлӗ? Урокра ачасене апла пулсан ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса вӗрентмелле. Ачасене пӗччен мар, икшерӗн мӑшӑрӑн ӗҫлеттерме тӑрӑшмалла. Мӑшӑрӑн та мар калӑпӑр, е ушкӑнпа ӗҫлеттермелле. Мӗншӗн тесен ушкӑнпа е мӑшӑрпа ӗҫленӗ чух ача хӑрамасть вӑл. Вӑл пӗччен мар тесе шутлать. Вӑл ушкӑнра та пӗтӗм ачи ӗҫлеме тӑрӑшать. Ҫавӑнпа шӑп калӑпӑр пӗччен ларакан ача кунта пулмасть. Кунта каллех технологийӗсем тӗрлӗрен те пулаҫҫӗ. Анчах та пӗр урокрах пӗтӗм технологипе паллах усӑ кураймастӑн. Кашни урок хӑйне майлӑ, теми те тӗрлӗрен. Чӗлхе урокӗсенче пӗр технологипе усӑ куран, калӑпӑр, литература урокӗсенче тата ытти те технологисемпе усӑ курма пулать. Вот ҫакӑн пек ҫӗнӗлле ӗҫлесе пыма пулать ачасене шухӑшлама, критикӑлла шухӑшлама вӗрентме тата ытти те. Кунта питӗ нумай калама пулать. Светлана Валерьевна пӗлетӗр-и, мана ҫӗр ҫинчи чи лайӑх вӗрентекенсем пӗлӳ панӑ. Ҫапах та манӑн ҫак самантра питӗ сирӗн вӗренекен пулас килет. Халӗ хамӑр эфирта эпир юрӑ тӑхтавӗ тӑватпӑр. Ун хыҫҫӑн хисеплӗ хӑнапа тусӑмӑрсем калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Мӗнле ман кӑмӑлсем тесе ыйтсассӑн юлташсем иккӗленмӗп шухӑшламӑп калӑп пӗлӗтре вӗсем эп пӗлместӗп мӗн тума тивӗҫ пултӑм-ши сана ҫунат патӑн илсе кайран илем кӳтӗн пурнӑҫа Эс вут ҫулам, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халиччен пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан шывӗ эпӗ, кимми юрату тинӗсне юх чарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп. Шупашкар сана! Сана луман алӑмра, ҫут тӗнче пирӗн умра. Нимӗнрен те хӑрамастӑп, эсӗ пур халь ман ҫумра. Хавхаланӑ таратӑн эс, манӑн пурнӑҫ ман кӗтес. Юрату нихҫан та сӳнмӗ, эпӗ санӑн манӑн эс. Эс вут ҫулам, эсӗ ҫиҫӗм, кала. Ӑҫта эсӗ халь пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑр юхан шывӗсемпе вилми юрату тинӗсне юхчарӑнми тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Халӗ вара пурте харсал ҫупар-ха. Эс вут-ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь ҫил пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-ши эсепӗ, килми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Пирӗн студире ҫав тери ӑшӑ, ҫав тери кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та тӗпел хӑнипе калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Пирӗн патра тусӑмӑрсем Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мишеркасси шкулӗнче чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхине вӗрентекен пултаруллӑ, пысӑк саспаллиллӗ учитель тесе палӑртас килет Светлана Валерьевна Храмова. Чӑваш чӗлхи пирки сӑмаха тӑсрӑмӑр пулсассӑн кунта калаҫмашкӑн пӗр сехет те ҫитмӗ ҫапла вӗт. Чӑнах та ҫавӑн пекех. Манӑн тата вот чӑваш чӗлхи пирки мӗн каласах, мӗнле эпир тӑрӑшатпӑр. Чӑнах та тӑрӑшса ӗҫлетпӗр чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем. Хамӑр районта тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр эпир. Пирӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекен ассоциацийӗн ертӳҫи пур. Жукова Людмила Валентиновна манӑн ун пирки каласа хӑварас килет. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ чӑнах та тӑрӑшать. Тӗрлӗ конкурссем ирттерет ачасем хушшинче те, хамӑр вӗрентекенсем хушшинче те. Уҫӑ уроксем, мастер-классем кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Республика шайне те ачасене илсе тухатпӑр. Ҫавӑнпа чӑнах та тӑрӑшатпӑрах. Ачасене интереслӗрех пултӑр тетпӗр. Чӑваш чӗлхи предмечӗ патне туртӑмӗ пултӑр вӗсен тесе шутлатпӑр. Сирӗн пӗттӗр-ха тесе. Ҫак туртӑм пурри сире чӑнласах та ӗҫлеме хистет пулӗ, вӑй-хал парать пулӗ. Ҫавӑн пек чӑнах та. Анчах та ура хураканӗсем те пур пирӗн пурнӑҫра. Юлашки вӑхӑтра шел пулин те тесе калас килет манӑн ҫакӑнта интернет, тӗрлӗ гаджетсем ачасемшӗн ҫав тери ура хуракан гаджетсем пулса тӑраҫҫӗ. Сире ҫакӑн пек ачасемпе, кӗсье телефонӗсемпе, тӗрлӗ айпадсемпе ҫӳрекенсемпе ӗҫлеме мӗнлерех? Ку ӗнтӗ мӗнлерех? Халӗ чӑнах та калӑпӑр, ҫавӑн пек ку та ҫивӗч ыйту тӑрать. Мӗншӗн тесен нумайӑшӗ халӗ калаҫҫӗ гаджетсем, кӗсье телефонӗсем сиен кӳреҫҫӗ тесе. Уроксенче калӑпӑр вӗсемпе усӑ курмалла мар тесе палӑртнӑ та халӗ пулмалла. Ачасен усӑ курмалла мар. Ман шутпа пӗр енчен ку тӗрӗс. Мӗншӗн тесен аслӑ классенче ача енчен те ун кӗсйинче калӑпӑр е ӑҫта хума пултарать вӑл сумкинче те калӑпӑр. Пур пулсан вӑл ытларах ун ҫинчен шутлама пултарать. Аха, СМС килчӗ пулас. Манӑн хуравламалла. Е социаллӑ калӑпӑр хутшӑну сечӗсенче пӑхса илмелле мӗн те пулин. Ун шухӑшӗ ҫав пулма пултарать. Е уроксенче математика, унта тата ытти те вӑл хуравне пӑхса илме пултарать унта интернетран. Ку чӑнах та сиен кӳрет мӗнле. Пуҫламӑш классене илес пулсан вӗсен вӑйӑ шухӑшӗ, вӑйӑ пирки шутласа ларма пултараҫҫӗ. Ку та япӑх. Кунта япӑх енӗсемсӗр пуҫне лайӑххи те пур тесе ман калас килет. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра эпир унпа усӑ курма пире меллӗ. Мӗншӗн тесен, вот калаҫҫӗ вӗт-ха халӗ дистанцилле те дистанционное обучение тетпӗр вӗрентӳ. Ун пек те вӗрентме май пур ачасене. Килте ытларах. Одноклассники, ВКонтакте тата ытти те Вайбер, Ватсапсенче халӗ эпир ачасене, шкул ачисенех тӗрлӗ файлсем ярса пама пултаратпӑр. Акӑ, калӑпӑр, Валя, Петя. Петя, кӗрсе пӑх-ха ҫавӑнта, пӗлетӗн-и, сана ссылка ярса паратӑп. Мӗнле интереслӗ материал ҫырса кӑтартнӑ. Вуласа тух, ыран валли вара ыран ҫакна сӳтсе явӑпӑр. Сана валли чӑнах та кунта кирлӗ материал пур. Е тата та ытти те экзаменсене хатӗрлеме питӗ кирлӗ. Кунта тӗрлӗ шухӑш пулма пултарать. Ман шутпа ҫакӑн пек йӗркелеме пулать. Шкула ҫитсен ача телефонне хӑвартӑр. Ну, калӑпӑр, хоть пӗр-пӗр вырӑна унта пуҫтарса хума пулать. Кайран переменӑра илсе пӑхтӑр е уроксем хыҫҫӑн. Килте, ман шутпа, усӑ курмаллах, анчах та ашшӗ-амӑшӗн пӑхсах тӑмалла. Мӗнле сайтсене кӗрет вӑл тата ытти те. Хӑйне кирлӗ, усӑллӑ юнпа вӑл усӑ курма пултарать-и? Питӗ кӑмӑллӑ эсир кирек епле лару-тӑрура та ыррине, лайӑххине курни. Светлана Валерьевна, эпӗ астӑвасса эсир ҫамрӑк вӗрентекенсен канашӗн ертӳҫиччӗ. Халӗ те ҫак ӗҫрех вӑй хуратӑр-и? Чӑнах та, пӗлтӗр эпӗ ҫамрӑк педагогсен канашӗнче ӑна ертсе пынӑччӗ. Халӗ унта тата ҫамрӑкрах вӗрентекен ӗҫлет. Ҫак ҫамрӑк педагогсен канашне чӑнах та пирӗн районта йӗркеленӗ. Вӑл пур районта та пур. Мӗншӗн-ха ӑна йӗркеленӗ тесе ыйтма пултаратӑр-ха эсир. Ҫамрӑк педагог вӗренсе тухсанах аслӑ пӗлӳ илет вӑл, ӑна ӗҫлеме йывӑртарах коллектива кӗрсе кайма методика тӗлӗшӗнчен чӑнах та ӑна пулӑшу кирлӗ. Ну, пӗрре шутласан, анчах вӗренсе пӗтерекене мӗн пулӑшмалла? Вӑл темӗн те пӗлет, нумай пӗлӳ илнӗ ҫӗнӗлӗхсемпе, ҫӗнӗ методика. Ҫапах та вӗсене кирлӗ. Калӑпӑр, унта кӗрсенех журнал пирки те, отпусксем пирки те, ну, тӗрлӗ ыйту сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа эпир ҫак канаша йӗркелерӗмӗр. Пирӗн Чутай районӗнче Татьяна Ивановна Улянды профсоюз председателӗ, ертӳҫи питӗ тӑрӑшать ку енпе. Вӑл ҫамрӑксемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Республика шайӗнче те профсоюз темле вӑл пуҫарса янӑ. Кунта республика шайӗнче те форумсем иртеҫҫӗ. Школа молодого педагога теҫҫӗ-ха вырӑсла вот ирттернӗччӗ, кашни ҫулах иртет. Форум, семинарсем ирттереҫҫӗ. Ман шутпа, чӑнах та ҫамрӑк педагогсене ку кирлех. Куна пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, эсир те ҫамрӑк педагогсене укҫа тӗлӗшӗнчен те пулӑшаҫҫӗ. Ку вара, ман шутпа, ҫителӗксӗр вӗсене ку укҫа тӗлӗшӗнчен кӑна мар пулӑшса пымалла. Чи кирлӗ пулӑшу вӑл опыт енчен пулӑшни пулӗ, опытпа пайлашни пулӗ тетӗп. Тав сире ҫакӑн пек тулли хуравшӑн. Светлана Валерьевна пирӗн телекуравҫӑсемпе сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ҫамрӑк вӗрентекен хӑй ӗҫне парӑннӑ вӗрентекен пулнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене, ашшӗ-амӑшне, шкул ачисене мӗн сунма пултаратӑр-ши? Манӑн хамӑн ӗҫтешсене, вӗрентекенсене, учительсене, вӗрентекенсене кӑна мар, вӗренекенсене те, студентсене те, сана та, Маша, чи малтан манӑн ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Мӗншӗн тесен сывлӑх пулсан кӑна эпир ҫавӑн пек вӑйлӑ ӗҫлеме пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗсене те, вӗрентекенсене те манӑн вӑй-хӑват каларӑм те, сывлӑх каларӑм те, ӑнӑҫу сунас килет. Унсӑр пуҫне чӑтӑмлӑх та. Ҫавӑн пек лайӑх ӗҫлесе ҫак вӗренӳ ҫулне пирӗн ачасен пиллӗксемпе тӑваттӑсемпе кӑна пӗтермелле пултӑр. Чи пысӑк чӑтӑмлӑхне эпир вара хисеплӗ телекуравҫӑсем хӑйсен ӗҫне парӑннӑ вӗрентекенсене сӑнатпӑр. Тайма пуҫ сире пирӗн студине килсе хӑвӑр опытпа пайлашнӑшӑн, пирӗнпе ире пуҫланӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн те сирӗнпе сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Умра кану кунӗсем, вӗсене аван ирттерӗр. Тунтикунччен тесе ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетӗп. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Мария Самделова пултӑм. Эфирта тепре тӗл пуличчен ӑнӑҫлӑ кун тӗссем. Сана та. Уйӑх кӗмӗлленӗ ешӗл сукмакпа шуҫӑмччен утасчӗ тусӑм ман санпа. Ҫав Ӗмӗр-ӗмӗрех. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ, юрату ҫеҫ пире. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗрех. Юратса паллашрӑм эп сана курсан, канӑҫа ҫухатрӑм ҫав ҫурхи кунра. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ, юрату ҫеҫ пире. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр.